Nou bilten MIE lazournen pour sa Mardi le 14 Zilyet. Bonn apremidi e byenveni pour swiv dan nouvel apremidi. Prezidan Patrick Herminie lo en vizit ofisyel La Réunion, in fer kozri bilateral avek Prezidan Konsey Rezyonal La Réunion. Minis pour Lasante ti dan Lasanble Nasyonal bomaten pe reponn en PNQ lo stok latizann e tretman pour bann pasyan kanser. In annan en rediksyon anviron 13% dan larive touris sa lannen konpare avek menm peryod lannen pase. Komisyon lanket lo lensidan ki'n arive kot lakonpannyen CCL in rod leklersisman lo prosedir pour annan license konsernan leksplozif. En delegasyon sorti Marshall Islands i lo en vizit lesanz dan pei pour etidye model ki Sesel i servi pour lapes endistriyel. Annou vwar bann nouvel an detay. Prezidan Patrick Herminie, ki lo en vizit ofisyel La Réunion, in fer kozri bilateral avek Prezidan Konsey Rezyonal La Réunion, Manmzel Huguette Bello. Le de dirizan in tonm dakor pour moderniz kad lagreman korperasyon ant le de pei. Zot in osi tonm dakor ki lyen aeryen direk ant Sesel ek La Réunion i tre enportan, vi ki i kapab vin en konbinezon pour sa de destinasyon. Prezidan Herminie avek Manmzel Bello in reafirm zot langazman pour devlop plis en partenarya anrasinen dan listwar ki le de pei i partaze, ki en langaz e kiltirel Kreol, e osi pour form en fron komen pour fer fas kont bann defi ki sa rezyon pe fer fas avek. Nou ava rapel ki Prezidan Herminie i envite doner pour selebrasyon lafet nasyonal Franse ki ozordi le 14 Zilyet, e i akonpannyen par Premyer Dam Véronique Herminie. Pandan sa dernyen 5 an, bidze Minister Lasante pour aste latizann pour tret pasyan kanser in kontinyelman ogmante, in sorti 3.3 milyon roupi an 2021 pour ariv 10.8 milyon roupi lannen pase, 2025. I annan serten sa bann latizann ki kout anviron 1.2 milyon roupi par pasyan par an. Se Minis pour Lasante ki'n donn sa bann lenformasyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Dokter Marvin Fanny ti pe reponn en PNQ dirizan lopozisyon Bernard Georges dan Lasanble. E Msye Georges ti dir ki i annan bokou pasyan kanser ki'n eksprim konsern konmkwa Minister Lasante napa stok latizann serten kanser e ki plizyer pasyan pa pe resevwar tretman apropriye akoz sa mank. Alor, i ti oule konn polisi Minister Lasante lo enport e stok latizann kanser e mwayen distribisyon latizann avek pasyan. Apre ki en pasyan i ganny konfirmen ki i ganny kanser, son ka i ganny prezante devan Tumor Board, ki konpri en groupman spesyalis avek lekspertiz dan tretman kanser. Sak ka i ganny evalye endividyelman e baze lo gidans tretman klinikal, bann clinical guidelines an Angle. En plan tretman apropriye i ganny agree e ofer avek pasyan. Minister Lasante i mentenir en lalis latizann esansyel. I annan apepre 20 latizann kanser lo sa lalis. Pour sa bann latizann, nou annan en stokaz omwen 6 mwan. Anplis ki sa bann latizann lo lalis esansyel, nou osi ofer lezot latizann kanser, enkli bann immunotherapy. I annan apepre 80 lezot latizann kanser ki pa lo lalis esansyel ki Minister Lasante i ofer e ki bann pasyan kanser i ganny trete avek, depandan lo zot kalite kanser e kondisyon fizik. Pour sa dernyen 5 an, nou bidze pour latizann kanser in ogmante sorti 3.3 milyon roupi an 2021 pour vin 10.8 milyon roupi lannen pase. 92% bidze 2025 pour latizann in ganny servi pour aste latizann ki ganny klasifye konman immunotherapy. Kot i konsern stok aktyel dan farmasi Lopital Sesel, pour sa 20 latizann kanser ki lo lalis esansyel, nou annan en stokaz ant 3 a 20 mwan. Pour latizann kanser ki pa lo sa lalis, parey mon'n dir, i ganny fer vini pour sak pasyan endividyelman e nou pa kit stokaz adisyonnel. Plis ki 50% nou bann pasyan kanser i lo sa nouvo tretman, sa immunotherapy. Ziska le 5 sa mwan, en total 171 000 viziter in vin Sesel sa lannen, dan ki 70% i sorti Lerop. Sa i reprezant en rediksyon anviron 13% konpare avek menm peryod lannen pase. Se Minis responsab pour tourizm, Amanda Bernstein, ki'n dir sa, letan ki ti pe reponn en kestyon sorti kot MNA LDS, Gervais Henrie, pandan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Kestyon ti pe demann Minis ki plan i annan dan kour term pour redwir lenpak lo lakantite touris ki pe vin Sesel, sirtou konsernan marse Eropeen. E la Minis Bernstein ti fer resorti ki gouvernman in deza antreprann plizyer aksyon, tel ki kreasyon komite dirzans e Konsey Minis i enplimante en plan kordine ant bann diferan akter dan lendistri tourizm e reprioritiz bidze promosyon sa minister parmi lezot. Bann levennman zeopolitik i an deor nou kontrol, me fason nou reakte i reste antyerman dan nou kontrol. Gouvernman pe kontinyen travay pros avek bann partner kle, bann airlines, partner lendistri e nou bann partner enternasyonal pour protez nou konektivite, diversifye nou marse viziter e ranforsi rezilyans nou sekter tourizm. Nou lobzektif pa senpleman pour rekiper nou lendistri kont sa kriz, me osi pour nou sorti avek en lendistri ki'n pli diversifye, pli konpetitiv e pli byen prepare pour bann sok. I annan en rapor ki IMF in fer recently kot in koz lo over reliance Sesel lo bann Gulf Airlines, e la nou pe koz Emirates, nou pe koz Qatar. I annan osi en over reliance lo the stopover in the Middle East, e osi nou pe koz the over reliance on the European market, ki 70% i sorti. So, going forward, fason ki nou reakte pour nou reste an kontrol, ki mannyer nou pou sanz, esey sanz sa trwa realite la ki mon'n mansyonnen. In toultan nou lobzektif pour fer sir ki nou diversifye nou konektivite ek nou source market. Sertennman la, i annan en lirzans ki in donn sipor nou bann travay, be sa ti toultan en priyorite. So nou'n vwar ki avek sa nou kontinyen ranforsi sa bann relasyon ki nou annan lo bann lezot koneksyon. Nou, si i the Istanbul hub, si i through South Africa, si nou pe regard bann lezot partner ki nou ankor pe koz avek, e byensir bann konektivite rezyonal, parey ou'n mansyonnen, nou pe vwar en bon growth dan rezyon. Lafrik, India, e sa bann konversasyon i kontinyen. Zot pou remarke ki Ethiopian Airlines osi in azout en avyon pli gran pour anmenn plis vwayazer. La osi zot in anonse ki by December pou annan extra flight. So i annan deza bann zefor pour fer sir ki sa bann opsyon rezyonal i ganny sa sans osi kontinyen agrandi avek bann, pour siport sa bann lentere ki nou pe vwar dan sa bann pei. Komisyon Lanket lo leksplozyon ki'n arive kot SCCL in ekout lapolis bomaten konsernan prosedir pour enport leksplozif e ki regilasyon dimoun i bezwen swiv. Molly Fairley, ki sekreter komisyoner lapolis, in eksplike ki son rol sete pour enform bann dimoun lo desizyon ki komisyoner lapolis in pran. E i ti konfirmen ki lakonpannyen SCCL ti fer demann pour enport leksplozif. Me lefet ki ti napa tou bann dokiman, sa komisyon in demann li pour retourn avek sa bann lenformasyon ki pa ti'n anmennen. So, to the best of your knowledge, there's never been an application from CCCL to store explosives in the magazine? You do not recall? Mon pa pou tro recall akoz ler mon'n antre lofis koumsa ki mon ganny pour fer bann importation of. eksplozyon led. Can we put on record that there is no license issued to CCCL for the magazine to store explosives in their magazine? Correct? Dan sa file napa. Do you have another file that you haven't provided to the commission? Mon ava get kot lofis, mon pa provide. And when CCCL made those importation applications, they were always complete? Or did they always state the description, the class, the division of the explosive? Yes. Yeah. And the country of manufacture and the weight, et cetera? Yes, supply, yeah. And was the storage destination always given as Providence in the magazine? Oh, yeah. Does it state where those explosives would be stored? Mon pa pou konnen, selman ordinerman i ti store laba dan kot CCCL menm, Providence. So can you tell us, is there another file relating to CCCL at your office? Mon mazinen i annan bann presentation. The commission believes that there was no license issued, because those are the facts and the documents that have been availed to us. There's no license. There's no. So unless you're telling us there's another file, and we need to give you that opportunity to get the file. Kekfwa napa dan sa file, me selman zot annan license. Minis pour Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, in zwenn avek Minis pour Resours Natirel ek Komers Marshall Islands, Anthony Muller, ek son delegasyon kot Maison Colette bomaten. E bi prensipal sa vizit i pour sa delegasyon etidye model lapes endistriyel isi Sesel pour ed sa pei ogmant reveni ki gannyen avek sa lendistri. Sa vizit i swiv en rankont ant Prezidan Marshall Islands ek Minis Cosgrow dan konferans Losean ki ti fer Zapon, kot i ti eksprim son lentansyon pour aprann plis lo model lapes endistriyel ki Sesel i servi. Marshall Islands i en pti zil ki sitye dan sant Losean Pasifik, ant Hawaii ek Lostrali. E i annan anviron 60 000 dimoun lo sa zil e pilye prensipal son lekonomi i lapes. Sekreter Deta pour Lapes ek Lekonomi Ble, Alain de Comarmond, in fer resorti ki Marshall Islands pou aprann ki mannyer pour enkli partisipasyon sekter prive dan devlopman lapes endistriyel. Sa refleksyon ki zot pe fer la, i menm refleksyon ki nou ti pe fer dan bann lannen 90. Ki mannyer nou pou ogmant nou sekter lapes lo nivo endistriyel, pour met an plas bann lenfrastriktir, e osi ki mannyer pour involve sekter prive pour kapab kontribye ladan. So zot anvi aprann sa model avek nou, akoz nou en pti zil parey zot. Zot lespas EEZ i pli gro ki pour nou. Me selman zot model i konpletman diferan. E zot anvi konpran ki mannyer bann lapros polisi, lalwa, apre sa partnership avek sekter prive sirtou, i an relasyon avek benefis ki lapes endistriyel i anmennen pour pei. So nou, se en model ki nou'n konmans fer an partnership avek sekter prive, se pour fer bann proze. Par egzanp, konnen nou annan bann proze ki nou'n fer, par egzanp, Ile du Port, i annan sa gro fasilite cold storage, central cold storage. I annan IOT osi. So zot pou ganny sans vizit sa bann pli gro konpannyen, pour kapab dir bann pli gran model an term partnership sekter prive ek gouvernman. Akoz, par egzanp, parey zot konnen sa trwa konpannyen gouvernman i annan share ladan. E zot anvi konpran ki mannyer sa bann framework ganny met an plas, sa bann laspe legal ganny met an plas. Lo kote spor, nou vwar karting kot Lisa Rene Cosgrow i sanpyon dernyen round kategori BMB 125 Dimans dan sa lakours. Apre kalifikasyon, Lisa ti'n konmans premye lo grid e ti domin sa lakours depi o konmansman ziska finisyon, kot i ti konplet sa 10 letour Champions Race Park Roche Caiman antet. E i ti anrezistre letan pli vit dan dezyenm letour, 34.49 segonn. E Lisa Rene Cosgrow ti fini premye devan Kino Terumolji e drayver veteran Dave René ki ti osi trwazyenm, ti sorti trwazyenm. E dan sa lakours, de drayver, Joshua Cosgrove e Adam Ali, pa ti terminen. Lakours en pe difisil. Pour mwan konmans lo final devan, mon'n bezwen met en pe zefor dan pre-final. Me selman mon krwar mon'n kapab pran kontrol final depi lo konmansman. E mon'n kapab reste devan pandan sa 10 lap. So, i pa'n really fasil, me selman in pli fasil ki mon ti ekspekte ti pou ete ozordi. E la dezyenm race ki mon pe esey fer mon comeback, mon krwar, pour sa lannen. E mon krwar mon stratezi pe marse, so I'm looking forward to the rest of the season. E sa ti dernyen size dan nou bilten Mie Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.